Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, nymq-mr nawmaf naeq-aer partanq dzoerlar ma de. Yawqnan navluf aqyawf tiq yamq-anr, aqyawf tiqnan-anr durni, aqyawf tiqtu nawmaf naeq-aer tanq dzoerlar ma. Miqyaer guiqlanq baqdanae aqdui Aqkaqyaq kakhof-eu jeq yanya ni, laqkhaq caer-eu jeq yanya ni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu jagaq jawrgaq naeq-eu ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawq-euq zir muiqlar parlar nyani hawr-eu daefzir yawshuif yanya-eu dawq mae. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer-anr jan nar, marmar ni saflar zir yadaef-eu yawshuif ya mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Siqmuiq jav gar ngar jir bymr, siqner dov gar awq-aq ga laer aer-eu mae. Heugar durni, Miqyaer-euq dawq-aq, siqmuiq pyeuf mae de. Miqyaer-euq siqmuiq jaq-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Teubaqda nae saflar yadaef-eu ircuf hawr-eu saflar yadaef-eu siqmuiq jaqlar dawrlar-awq. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuflar-awq. Miqyaer naeq-aer jawr-eu taf-aer jawrmuiq-awr nuisar of-eu jeq maqjav-a. Miqyaer-aq, nuisar bi of-awr guiqlanq bifnya-eu Miqyaer mae. Nuima shaqzanq mrluf-eu tsawrhaq-anr bi sarlar-awr, nuima sarlaevni, nuima sarlaevni ghae-eu jeq bifnya-eu Miqyaer mae. Nawr pyurshuir pov nae-aq, armyavni pov yataq khawf, nawq-euq nuima hawr-eu yawf-anr nuisar bi yanya-eu maqngeur-a. Pyurshuir pov nae-aq, armyavni pov yataq-euq khawf, nawr shir ngae, mir-ov khanq-anr pi-awr maqymq ler nya-a. Mir-ov khanq-anr nawqnaeq-aer pyur ymq cawq maqjawr-a. Nawr Yeqsur-anr maqjan ni yir jir nar, mir-ov khanq-anr nawqnaeq-aer pyur ymq cawq daq of siqbur lanma mae de. Teumirnae, daef ngae nae Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-aq, nawr pov nar mawr, Miqyaer-aq, nawr shar nar ya-awr, nawq-euq nuima lafkhoer jawrle-awr nae, nawq-anr guiqlanq biflaf, nuisar of nuisar ya-eu jeq biflaf-eu uqtaf-aer, nawq-anr mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu zir yawshuif biflaf taef-a. Nawr Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, Yeqsur-anr jan-eu mirnae ya-eu jeq-aq, saflar zir paw nawq-euq pyurshuir ymqcawq-aq, mq khoertav nuisar of-eu maqcaevler ni yajawr-eu, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mirkhanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu garkawv mae. Tov-aer mar-iq, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu tsawrhaq, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq geufnya ta. Narhaq sher. Tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq maqdan laer maqya aer-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq mawf-eu aqjeq nga laer ya khawdov nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha kharjav-eu jeq ymq-awr aqcawq-anr ya cawba-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq mr khawf laejae-awr nuima keuv-eu lafkhoer yamr mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqha kharmr-eu jeq-anr yawmuiq-aer yamr luiv-eu mae. Kov jeq tiqjeq-aq, aqcawq maqjaceuq khawf yamr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq-anr taf-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 43 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu zaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq zaqyo-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer daefle-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mrle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr yeurkhof-eu laer kamq shirle-euq ma laer aernaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf nae mrdov shardov laf-euq gar haw nar, aqyawf aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu garkawv nawmaf-anr siqlar mawrlar taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq dawq-anr nae ya aer nar, aqgan bawvduv-anr aqgaf arsiq siqle-eu pyav haw-euq jav ta lor. Nyiq jeq tiqjeq ya aer nar, ardaf arbawr-anr siqguq arsiq siqle-awr ya pyav haw-euq jav ta lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf jeq aqyawf arbawr hawr-eu, aqyawf jeq aqyawf arbawr-anr aqyawf jeq aqyawf-euq arsiq maqngeur nar, maqsiq le nya-a. Siqguq arbawr-anr siqguq arsiq siqle-awr, aqgan arbawq-anr aqgan arsiq siqle taef-a. Heugar durni tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, yawmuiq gar mr-awr, yawmuiq jeq bidov lar-euq mae. Tsawrhaq yawhaiq deuq-aq, yawqha yawhaiq mirnae yawhaiq jeq mr-awr, yawhaiq jeq bidov lar-eu mae laer, Jarlif heudeuv lafkhoer aertaq-euq mae. Aqdir aqcawq-eu kuirlaf geuf nya-eu tsawrhaq taef-aer marmarni Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu mae. Kuirlaf zaqkhav ghawqmya ghaq jawrgar navmaqtser, ghawqmya ghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnya gar Miqyaer nuikhanr shir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yawqhar yawqha sharnoeq hawsher. Nawr aqsurghaq-euq kuirlaf zaqkhav le. Nawr aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav ma lor. Uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu ta. Yawbae-euq tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geufluf-eu tsawrhaq maqdan laer maqaer nya-a. Yaergeuf-eu tsawrhaq guirdeuv-eu keuvlar ngae maqdan laer maqaer nya gar dur-eu mae. Yaer aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq guirjoeq aqda nuikhanr shirni, nuikhanr tiqshir mrmawf-eu mirnae, yawqha-euq gardeuq yawqha-anr maqbi banqni byaerdzae-eu mae. Narkhan nanrghof maqbi javni, yawqha-euq guirjoeq aqda kharaer-eu jeq nuikhanr tiqshir mrnaeq nyani, yawqyamq navluf laeqhmq deur taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni, nawr Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu dan ma laq. 2 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, guir mrluf-eu yaer aqgeu ghaq maqkaq, guirmaf khoertav uvlanr-eu yawhuiq ghaq-euq nuikhanr mrbyan mawf-eu mirnae, mirkhanq zaqdeuq mr-eu shar-eu lof-aer maqmr ni yajanq taeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq mawf-eu jeq aqjeq nga laer khawdov nya-eu mae. Khawdov nya, khawmawr nya-eu taef-aer maqghae ni, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer, khar ghaqler-eu lof-aer cawba-eu mae. Teugar durni, yawqghaq navluf yawqha khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, khar yaeqlar ngae tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu deuq-anr, aqcawq-anr navmaqtser yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr nymq-mr bifnya-eu jeq nishawq laf le de laer aernaeq-awr, arnan taq tae jiv naeq. Nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq nawq-anr nuijan jav-eu mirnae, yawdoer janr-eu garkawv taqkawv. Nawq-anr yawdoer maqjanr-eu tsawrhaq-anr gardanr maqtsoeq gar caw pyaer taq pyaer laer, Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 28 lafkhoer aertaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, yawqha kharjav-eu jeq nae ymq-awr aqcawq-anr ya cawba-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqjav-eu jeq javlar gar dawq-awr, jav-eu jeq byanlar ngae laer taqdawq. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Jaqlaer pyawq tsaq-eu gar dawq-eu tsawrhaq siqyoeq maqsaef-aer mqdmr dzeur-ir ni dawq-eu tsawrhaq caer maqya yaeq dzaq-a. Shaqyoeq saqlaq lafkhoer saflar aqjox-aer bymq dovlar-euq garkawv hawr-eu, uqma lafkhoer zaq aqjox-aer pyeufdov lar-euq garkawv nawr maqsiq nya-a. Yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer nae mr-euq gar-anr aqjox-aer siqnya nmr. Siqyoeq khar saeq-eu dawqtawvluf daeflar mae laer maqaer caev nya-aer, aqgeu ngae yamq-anr saeq-eu muiqdzaeq-eu garkawv maqsiq duq nya-eu mirnae, uqshawq paw taef-aer maqsaeq ni uqcif paw khawf saeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawshaef-aq, muiqdui dui-awr nanrghanr paw yawdaef daef-eu byacaevni nuikhanr shirduq jav-eu mae. Aqyawf khof aqyawf nawr yadaef-eu guiqlanq-anr taqngae. Nawr aqmyanluf yawdaef yadaef-eu khawf, yawshir aryamq khoermyan maqtser myanrdzaeq-eu mae. Maeqhu paw noeqtmq duq tiqjeq-iq maqjav-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mr khawf nuima keuv-awr laejae-aer mr-awq. Sanqpaq Yeqsur gharduq mrluf ma laer noeq-awr mr-awq. Yawqha ardzaeq-aer huiq-awr gar yawnyir nga laer maqnoeq khmq-a. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, nawmaf kharmr kharsar kharngaeq khartmr-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Tsawrhaq tiq ghaq navnav tiqjeq maqmr maqshar nya khawf, maqgar ma laer noeq nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Yawqghaq navluf yawqha aqjox-aer mrluf sharluf-eu garkawv sharnoeq-eu tsaq mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr dzawgeuf-awr mrnya ni, ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq ghaq-eu ma. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Zaqkhav bawleq navmaqtser maqhuiqdzaeq-a. Myawqkhaer ghov-eu ghaq, aqyawf-anr khaerghae lef-eu ghaq navmaqtser maqhuiqdzaeq-a. Nymq-mr garkawv heudeuq nawmaf yasiq ghaq jir-euq mae. Siqnya-eu lof-aer mr nar, nawmaf arnavni guiqlanq huiq-eu nga laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Gar yawnyir-anr mr ngae sarjax yif nar, gar yawhuiq-anr mr ngae khawf sarjax yif taef-a. Gar yawnyir-anr mr ngae sarjax maqyif-eu tsawrhaq, maqshuir maqdawr-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf maqshuir maqdawr-a. Nawmaf mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq-anr tuvtaeq ngae sarjax maqyif nar, marmar ni ghae pyurshuir myawqganq-anr bi tuvtaeq-eu gharduq, aqsurghaq nawmaf-anr jannya nmr. Jancoer nmr. Nawmaf aqcawq-euq myawqganq-anr sarjax maqyif nar, nawmaf-anr of-eu myawqganq aqsurghaq anaeq laf peuq-eu laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, yawqha mr-eu jeq-anr yawmuiq-aer mrluiv-awq. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq maqmyav-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer cawba le-awq. Tsawrmuiq tiq ghaq-iq maqjawr-aer, tsawrjaq tiq ghaq-iq maqpar povmawr nya mae. Tiq ghaq tirghaq jaqmyawf myawf-awr, nuima nyiq jeq noeq-eu lafkhoer maershuir shuir jaq-eu tov-eu taefmae. Maershuir shuir-eu maeqluf hawr-eu khanqsaer jaev-eu maeqlar deuq-anr Sanqpaq Miqyaer yaeqdzae luf-ur. Kharmawf-eu jeq jageuf nya ma. Kharngaeq mawf-eu jeq ngaeq-eu ma. Aqsurghaq lavcoeq nya ta laer aqyawfmaf nuima huiq-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Irsaqyaq aqcawq nae bikhaeq bikhav-awr yadaq-awr manrluf-eu mirnae, aqyawfmaf noeqtmq duidui-eu nuisar of-eu jeq bif-eu laer nymq-mr ngar yaf kale-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq sarjax-aq, siqpov bawguir-euq pyur lof-aer marjawv ni ghae-eu sarjax mae laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, maeqboeq sarjax yif-eu tiq tanr tiq yar, nuima sarjax yif-eu tiq ghaq-iq maqkeuv-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda yawshuif yawdawr nar, yaq oeq-eu zir jeqbir guiqlanq of-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 19, 20 lafkhoer, Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-euq garkawv yagaq-awr, ngaq-euq nuima ghaq tiqtiv par anrlar ni, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq nar, ghawqmyanr maqghae-aer Tirmorseq-anr nawmaf jawrgar tiqpov bilar ma laer ngar noeqtaq-euq ma. Ngaq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr, nawmaf gharduq marmar ni nuima keuv-eu-aq, aqyawf tiq ghaq jawr-eu taefmae. Yawqghaq navluf yawqha gharduq sharnoeq-eu taefmae. Yeqsur Kali gharduq maqsharnoeq-a. Aqyawf arnavni gardanr coeq-eu garkawv maqaer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq aqyawf ngaq naeq-aer Aqda khawr-eu zaq lof-aer mrdav shardav laf-euq garkawv maqaer, nawmaf siqnya mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu ardanq bae-eu lof-aer, arsaq yawmuiq-aer shaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 23 lafkhoer, yawsanr ghaq zaqkhav ghaq-anr aernaeq-eu, Sarjax yif-eu muiq-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr gar mr-eu muiqdui dui nga. Nawr gar yawnyir-anr mr-eu sarjax yif-eu mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr naeq-aer tiqkawv lof-aer laqkhaq caerlar-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq, aqcawq maqjaceuq khawf mr-eu mae. Aqcawq mawrni mr-eu maqngeur-a. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, yaqguq deuq ghae tsawrmawq deuq-euq dawq narhaq-awq. Nawmaf dawqtawvluf nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawba-awq. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr Miqyaer muir-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr ghawqshaq gaq naeq-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqcawq yamawr ngae taef-aer myavpyawq narmaer yani taef-aer mr-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Kali-euq zaqkhav lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr nuima keuv-awr mr-awq. Marmar ni ghae-eu nawmaf-euq daef-eu jeq-aq, Kali-euq gar mr-eu gharduq pyeuf-awr, aqyawf mirtsaq khoertav dovle ngae, nawmaf khawf aqyawf naeq-aer dovle-awr, aqyawf yawshaef khanqsaer anr-eu lof-aer, nawmaf khawf yawshaef khanqsaer anr taef-a. Zaqkhav deuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawqha-euq yawsanr ghaq-euq dawq narhaq-awq. Yawqha-euq yawsanr deuq nae bi jaceuq-eu laer, yawsanr ghaq mawrgar taef-aer dawqghov ghov-eu jeq maqbi pyeuf ni, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw-eu mirnae, nuima lafkhoer keuvni dawqghov ghov-eu jeq bipyeuf-awq. Nawmaf uqduq tanq-eu yawsanr khof-anr tafler-eu muiq-eu jaq-eu gardeuq-anr nawmaf mr ngae, aqcawq mawrni mr-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf-eu. Khoerlof-aer janr nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda nawmaf-anr guiqlanq maqbif-a. Ngar heulof-aer aer-eu-aq, tsawrhaq nuima tsaqni aer-eu nga lor. Maqngeur nar, Miqyaer nuima tsaqni aer-eu nga lor. Tsawrhaq ngaq-anr nuikhanr bishir-eu laer ngar pov-eu nga lor. Tsawrhaq ngaq-anr nuikhanr bishir-eu laer ngar pov-eu ngeur nar, ngar Kali-euq zaqkhav maqngeur-a. Pawrluv aer-eu, khoernav taef-aer maqngeur-a siq. Nanqdui nyir duidui-eu laer sawr taq-euq arsaer tiq hmq-anr keuvni maqghoe-aer maqdaef nya-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ghaqbyaev maqbyaev ni zifdan ni yawf taeq taq-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-eu yawqngaef maqngeur-a laer siqnya-awr, Yeqsur-euq gar mr-eu laejae duidui-awq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jeq coer. Jawr mya, jawr huiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawq nae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jeq coer. Jawr mya, jawr huiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.